Legipa tom·ani padot aro NPP Gambegre Block-ni President, Pa Nickinson, an·chingni candidate, Madam Chandee A Sangma, former MLA, Pa Philip Paul Marak, gitcham ba ex MDC, party-ni pilak worker-rang, leader-rang, da·alo dingtang dingtang dolrangoni aro party-oni NPP-ona napbagipa ba join ka·gipa pilak dilgiparang, pilak supporter-rang, NPP party-ko da·alo district level-o aro block level-o dilenggipa aro party-na kam ka·enggipa pilak party-ni ka·dingskarang, songko nokko dilenggipa nokmarang, sordarrang, oskorrang, mondoliko dilenggipa pamongrang, reverend-rang, catechist-rang, aro dingtangmancha ia nambegipa party meeting-ona bakko ra·na dingtang dingtang gittimrangoni, polling station-rangoni ia program-ona sokbagipa pilak angni ka·sara ma·gipa pagiparang, jonggipa nogiparang aro pilak angni ka·sara ripengrang. Anga bang·e somaiko ra·jawa. Maina je miksonganina chinga da·alo re·bachim, na·simang sakantian uia. Aro angna skang bang·a dilgiparang da·alo ia meeting-ni miksonganiko na·simangna talataha. Indiba party-ni padot ong·e, party-ni president ong·e, angaba dingtangmancha kusi ong·a. Aro na·simang sakantikon party-ni palo anga mitelna sika. Aro dingtangmancha NPP party-ona na·simang sakantikon anga tamba rimchaksoa. Welcome to NPP. Anga namen kusi ong·a. Maina da·alo dingtang dingtang polling station aro dingtang dingtang gittimrangni mongsongbate Congress party-ni dilgiparang da·alo an·chingni NPP party-ona napbaha. Aro iani a·sel an·chingni NPP party-ba bilakbatjok, support-rangko man·e, aro mikkangchina an·chingni ia re·baenggipa election-naba iani nambegipa result ong·gen ine anga bebe ra·a. Anga bang·a leader-rangni speech aro lecture-rangko anga knaenga. Re·anggipa sal somoirango maidakgipa development-rangko ra·baachim ba kam ka·achim ine an·tangtangni speech-rango ia election somoio dingtang dingtang leader-rang, dingtang dingtang political party-ni leader-rang speech-rangko on·enga. Aiao ong·naba donga, ong·janaba donga, iarangkoba anga tanga tanga. Indiba ripengrang, an·ching pilakan iako ma·sina nanggen aro uina nanggen. Ia election-de gipin election-rang gita ong·ja. Namen dingtanga. Aro an·chingde pangnan election-ode, an·chingde development, ba an·tangni personal maiba benefit-na, ba songni an·chingni namgnina, ba area-na maiba namgniko ra·bana, development-ko ra·bana, an·ching pangnan election-o vote-rangko on·ronga. Uni gimin ia election-oba an·ching badia party an·chingna bang·bate development-ko on·na man·gen, an·ching pilakan iako chanchie, an·ching ia election-oba kam ka·na nanggen. Ia re·baenggipa election-de Congress Party-ni election-ba ong·ja. Ia re·baenggipa election-de TMC Party-ni election-ba ong·ja. Ia re·baenggipa election-de Saleng Sangmani election-ba ong·ja. Ba Madam Sadhiarani election-ba ong·jaia. Ripengrang, ia re·baenggipa election-de na·simangni election-sa. Gambegre constituency-ni public-ni election. Ia election-de Gambegre constituency-ni future-ni election. Mikkangchi Gambegre constituency-ara, Gambegre-o songdonggipa manderangara maidakgipa development-ko man·gen ba man·jawa, iani election-sa. Aro ia pilakan na·simangni jako. Uni giminsa, da·alo da·sio an·chingni jonggipa saniba adatang, jerang da·alo Congress-oni napaha, bilongen namnike aganaha. Oe, re·anggipa election-o chinga Congress Party-na change party-na chinga kam ka·achim. Indiba, an·chingde future-ko nina nanggen. Mikkangchi an·chingni Gambegre constituency-ni future-ko nie an·chingde ia election-o vote ka·na nanggen. Ong·chongmota. Ong·chongmota ripeng. Da·alo chinga jejaenga. Re·anggipa sal somoirango salanti na·simang vote-ko on·jok, MLA ong·aha, je kam ka·na nangachim ka·angjok. Badia ong·aha? Da·alo 2024 bilsi NPP-ni sorkari sak 31 MLA-ko ra·e, man·e da·alo full majority-ko man·e NPP sorkariko rikenga, chalaenga. Da·alo Gambegre area manderangara sana vote ka·gen? Haida re·anggipa somoio Congress-na ka·engen, mangmang ong·ja. Maina ua somoio an·chingba haida Congress-an sorkariko riken chanchiachim. Ba ua somoio Saleng Sangma candidate-chim. Indiba da·ode ia election dingtangjok. Gipin candidate chakatgen. State-o sorkariba NPP-ni sorkarisa. Uni gimin, Gambegre area-ni manderangde ia election-o namen ning·tue chanchie kam ka·na nanggen. An·chingara dingtanganiko nangama nangja? An·chingara development-ko nangama nangja? Aro development-ko an·chingna Gambegrena. Da·o ia jagni jagittamni gisepon election ba ong·kuja. Badia candidate, badia party, badia leader da·alo Gambegre constituency-na ia ka·dingbegipa somoion dingtang dingtang development-rangko ra·bae on·jok aro mikkangchiba an·ching ia apsan party baksa kam ka·ode, baita an·ching dingtanganirangko nikna man·gen. Iako na·simang namen ning·tue chanchina nanggen. Dingtang dingtang political party-rang re·baeming, haida tangka paisarangchi, dhomkirangko on·achi, ba dingtang dingtang cholrangchi na·simangni vote-rangko salna, na·simangko nokna jotton ka·naba donga. Indiba ripengrang, ia na·simangko aro kenabe, aro jajrengnabe. Maina na·simangni gisiko, na·simang namgipa miksongani da·alo kamrangko ka·enga. Gambegre constituency namen underdeveloped, namen ja·man chakgipa constituency ong·a, an·ching sakanti nikenga. Iako agano nanga, darangkoba dos ka·ja. Haida re·anggipa gitcham MLA-ba bini kamrang ka·engen, ka·jaengen, na·simang sakanti nikenga. Bang·a government-ni development-ni kamkoba ka·angaia. Dingtang dingtang ramarangko ra·baba opposition party-rangsa ra·bae on·a ine aganaia. Ripengrang, an·ching sakanti nikenga. Jensalo an·ching development-ko agano, development-de government-ni jakosa. Government-sa, chief minister-sa, cabinet-sa, minister-rangsa, sorkarisa development-kode on·a. An·ching iako gualna man·jawa, an·ching iako ma·sina nanggen. Anga detail-o agana sikjaenga. Indiba bilsi antian, ia bilsian an·chingni highest ong·gen. Ia 2024, 2025 bilsini gisepo Meghalaya state gimikko chalaina dingtang dingtang an·chingni sorkario kam ka·gipa an·chingni employee-rangna, officer-rangna tangka paisarangko on·ani gimin, an·chingni teacher-rangna, an·chingni doctor-rangna, an·chingni ASHA worker-rangna, an·chingni dingtang dingtang development-ni kamrangna, rama jal·angrangko tarina, school nokrangko rikna, hospital-rangko rikna, Meghalaya sorkari bilsio 27,000 crore chinga tangka paisarangko khoros ka·enga. 27,000 crore. Ramram ong·ja. Aro ia 27,000 crore-ko da·alo chinga area wise nigrike, ia area-o ia ramako on·na nanga, ia area-o school nokko on·na nanga, ia area-o college-ko nangenga, ia area-o an·chingni hospital gitalko nangengjok. Ia pilakko nigope Meghalaya sorkari central-ni man·gipa tangkarangko, state-ni tax-rangko, je khajinarangko chinga chimongengachim state-oni, central-ni tangka man·engachim, aro dingtang dingtang biaprangoni tangkarangko chimonge Meghalaya government da·alo ia tangka paisarangko khoros ka·enga. Uni gimin, ia pilak development-ni na·simangni share-rangko man·a, aro ia pilak development-ni bakrangko man·a, ian an·chingni election-o vote ka·anio an·ching income-rangko dakchake. Maina bakrangko aganode, ruling baksa kam ka·ode, ruling-ni MLA ong·ode, government baksa, chief minister baksa ku·monge, minister baksa ku·monge, area-ni namgnina, MLA scheme baksa, MLA scheme-de crore 2 30 bilsio. Indiba government-ni budget-de 27,000 crore. Namen dingtanga. Ian dakgipa bilko pangchake, dakgipa tangka paisarangko pangchake da·alo government kamrangko ka·enga. Re·anggipa ia jagri jagittamni gisepo, da·alo government ong·ani gimin, NPP sorkari ong·ani gimin, dingtang dingtang biaprangona chinga da·alo development-ni kamrangko sokatna man·enga. Aro ian pilakan niamo pangchakene, maina an·ching sakanti ia election announce ong·ani ja·manode man·jaha. Indiba election announce ong·na skangde, jeba an·chingni normal government-ni kamko an·ching dakna nang·aia. Uni gimin iarangko pangchake chinga da·alo development-ni kamrangko public-ni demand-o pangchake chinga public-na on·enga. Gimikde chingaba gimikko matchotna man·ja, somoi nanga. Indiba, na·simang chingni development-ni kam, chingni somaniko na·simang ma·sijok. Aro mikkangchiba, anga na·simangna uko aganna ska, ia apsan miksonganion, mikkangchiba chinga kam ka·angkugen, ine anga aganna ska. An·chingni candidate, Madam Chandee, angade, obviously, angade namen ma·sia. Angni jikgipa. Aro angni jikgipa man baksa, angni constituency South Turakoba, Amara man·gipan personally, worker-rangko, an·chingni area-ni, angni area-ni manderangko bian personally, bian an·tangan nirokachim. Kaketko aganode angade namen dal·gipa mande ong·enga ine, ro·ongenga. South Turani manderangde namen ong·enga. Da·ode Amara man·gipa public-ni siangjokde, chingania, chingkode sawa nigen, ine aganenga, anga Chief Minister ong·oba angaba kam ka·gen ine aganenga, angan candidate, angan, sorry, angan MLA South Turani, uni gimin angan nirokgen. Indiba, angniko agane miksonganide, da·alo Amara man·gipade, namen public baksa ku·monge, namen public-na ka·sae, bide kam ka·gipa mande saksa ong·a. South Turani manderangba biko atna sikja. Indiba, da·alo ia obostarangko nie, aro bia an·tangba, ia area-na, re·anggipa sal somoirangoba, Gambegre area, Chokpot area, gipin area-rangko bini, bide pangnan angna aganrongachim. Ia area-rangde namen jangchipaiarangko an·ching mikkangchi, namen chanchie an·ching kam ka·na nanggen, Amara man·gipa, ine angna pangnan bia aganrongachim. Ua somoi by-election ong·jachim. Indiba ua somoioni bini gisiko Gambegre area, ia Chokpot area, ia pilak area-rangko develop ka·ani bini gisiko, bini chanchiani ba miksonganirang dongachim. Uni gimin anga namen ma·sia, bia namen kakket ong·e, da·alo Gambegre constituency-na kam ka·gen. Anga gipin candidate-rangko ba gipin MLA-rangko chonnike aganjaenga. Indiba haida MLA-rangni gisepo bian namen gisik nange aro ka·sae kam ka·gipa saksa MLA ong·gen ine anga bebe ra·a. Aro assembly-rangoba, aro dingtang dingtang development-ni kamrangnaba, namen Gambegre constituency-na aro Gambegre area-ni manderangna bia rakken kam ka·gen ine anga ia somaini bako anga kusi ong·a. Unigimin na·simang namgipa candidate-ko man·enga, Chief Minister-ni uan baksa, personally-ba bia namen kakket ong·e kam ka·gipa mande saksa ong·a. Tangka paisanaba ong·ja, mamung power-naba ong·ja, indiba Gambegre constituency-ni manderangna kam ka·na sike, da·alo bia ia election-o chakatenga. Unigimin anga na·simang sakantikoba mol·molna sika, ia chance-ko an·ching galjana, da·sio an·chingni MDC gitcham na·simangna aganengachim, dakgipa chance-kode chamni gitcham an·chingde man·jawa. Ia namen an·chingnade gamchatbegipa, Gambegre constituency-na gamchatbegipa election ong·a. Gambegre constituency-ni manderangna nambegipa chol ong·a. Ia by-election-o na·simang sitting government, sitting chief minister, NPP-ni sorkarini candidate-ko man·an baksa, na·simang chief minister-ni chikgipako candidate ong·e na·simang aro man·enga. Unigimin, ia cholko panabe ine MDC gitchamba na·simangna da·sio bini speech-o ia aganengachim. Unigimin anga bang·e aganjawa ripengrang, indiba na·simangko anga mol·molna sikenga. Anga namen kusi ong·a, da·alo bang·a an·chingni Congress-ni manderang da·alo an·chingni NPP party-ona napbajok, changsate na·simang sakantikon anga rimchaksoa, aro iasan ong·ja, an·ching da·o gipinrangkoba an·ching rimbana, an·ching jotton ka·a. Unigimin na·simangni noksul, songsul, na·simangni ripengrang, mahari ma·drang, pilakko na·simang contact ka·eming hai an·chingde ian pakde party-ko basigija, an·ching government-ko nina, Chief Minister-ko nie, Chief Minister chikgipako candidate-ko nie, Gambegre constituency-ni future-ko nie, Gambegre constituency-na development-ko chanchie an·ching ian pakde vote-rangko on·na ine na·simang mol·molbo, ine anga na·simang sakantiko anga ia somaini bako anga mol·molna sika, party-ni manderangkoba anga mol·molna sikenga, da·alo dingtang dingtang party-ni manderang da·alo NPP candidate-na, NPP party-na support ka·na sike da·alo party-o napbaenga, an·ching pilakko name welcome ka·na, mamung saloba an·ching basie an·ching kam ka·jana, ine anga party-ni an·chingni leader-rangkoba polling ong·jamaina, an·chingni maichimba block level ong·jamaina, ia pilak leader-rangkoba anga mol·molna sika, aro uni kosakoba anga pilak leader-rangko ia agana sikenga, na·simang mamung saloba jajrengna nangjawa, angade skangoni grassroot level-o kam ka·gipa mande, angade pangnan direct grassroot-ni an·ching leader-rang baksa angade kutonge kam ka·gipa mande ong·a. Unigimin, banoba na·simang polling-ni president secretary, block-ni president secretary, banoba problem ong·oba, na·simang direct amara makoba chel·na man·aigen, direct amara re·bana man·aigen, ine anga somaini bako agana sika. Unigimin mamung jajrengni dongja, party-ni manderang, na·simang ia party-ni politics ong·aia, an·chingni songo politics ong·aia, ian an·chingni political system, aro deba man·a an·chingko name bonge, apsan milikake, an·ching kam ka·na jotton ka·giparang ong·na ine anga agana sika, indiba banoba problem ong·oba, na·simang ka·sapae gisik sa·tanabe, maina ide politics-ode, basakobade problem-de, haida communication gap ong·aia. Indiba napa obosta ong·oba, na·simang mamung problem gri, mamung jajrenga gri, candidate-onaba direct ka·na man·aigen, Chief Minister-onaba direct ka·na man·aigen ine anga ia somaini bako agana kusi ong·a. Unigimin anga bang·e somaiko ra·jawaha, ia project-ni ba ia program-ni ja·mano, anga ia, Chisakbri-ni da·o ramako chinga da·o nina iangenga, iakoba anga da·o sanction ka·atengjok, iaba baita kilometer? Kilometer 5, ia. Mai Wanching Bazar to? So, ia ramakoba chinga nienga, uan apsan dake dingtang dingtang da·alo fencing ka·gipaba angna bini list-rangko on·aha, side-ba angna list-rangko on·jok, dingtang dingtang leader-rangba angna list-rangko on·aha. Pilakkode chingaba da·o ia jasa jagrikni gisepode, gimikkode man·ja. Indiba kra gita da·alo na·simang nikna man·enga. Kra gita da·alo development-rangko chinga ia jagri jagatani gisepon bika chinga, rama jal·ang ong·jamaina, dingtang dingtang scheme-rang ong·jamaina, iarangko chinga chingni man·a dipet chinga area-rangona sokatenga. Aro mikkangchiba election ja·manba ia development-ni kamrangko chinga mikkangchiba ka·angkugen ine ia somaini bako na·simang sakantina anga ku·monganiko on·na kusi ong·a. Unigimin, changsatai na·simang sakantikon anga party-ona rimchaksoa, Na·simang sakantikon anga mitela, aro changsate an·chingni party-ni president, block president-ko anga dike mol·molna sikenga. Na·an party-ni pagipa, na·an party-ni padot, uni gimin da·alo pilak nang·ni dedrarangko, polling station-ni member-rangko, dingtang dingtang leader-rangko, na·a apsan man·a meliate, na·a kam ka·na joton ka·bo, ine anga president-koba ia somoini bako anga mol·molna kusi ong·a. Changsatai na·simang sakantikon mitele angni agananikoba anga iano dontongna kusi ong·a. Isol na·simang sakantinan patichina, A·chik A·song aro NPP party tangbangchina. Bakon.